Раԥхьатәи апрофессионалтә аԥсуа сахьаҭыхҩы Александр Шервашиӡе-Чашьба иусумҭақәа хәы змаӡам ҳамҭоуп аҳәынҭқарратә милаҭтә сахьаҭыхратә галереиазы. Аҭыԥҳа дызну асахьа Аԥсныҟа иаагоижьҭеи уамак ҵуам, аха уи уаанӡатәи аԥсҭазаароуп аинтерес зҵоу. Излеилкаауа ала, ари асахьа акыр шықәса Аԥсны анҭыҵ еиуеиԥшым хаҭалатәи аколлекциақәа рҿы иҟан. Қәҿиарала иҟалеит уи асахьа аукционқәа руак аҿы аахәара алыршра. Анаҩс амобилтә еимадара Аҟәафон абзоурала Александр Шервашиӡе-Чашьба иусумҭа хаҭалатәи аколлекционер иҟны иаахәан. Гәахәарыла аимадара Аҟәафон ианахәеит Алхас Иури-иԥа Аргәын ибзоурала, гәык-ԥсыкала акартинатә галереиа иаҳҭоит. Даара ҳаигәырӷьеит абри изы ахҭысқәа ҳара ҳкультура аизырҳара иазку. Аҳәынҭқарратә милаҭ сахьаҭыхратә галереиа аиҳабы Сурам Сақаниа насыԥ дууп ҳәа иԥхьаӡоит Александр Шервашиӡе-Чашьба иусумҭа Аԥсныҟа аагара ахьалыршахаз. Асахьа ҭыхуп ҳәа агәаанагара ыҟоуп ареволиуциа ҟалаанӡа, аха уи макьаназ ишьақәырӷәӷәам. Сара сызхаану аамҭаҟны иамҳәаӡацызт, идуу ма имаҷу ахеилак, Аԥсны аҳәынҭқарратә картинатә галереиа ҳамҭак анаҭоит ҳәа. Са издыруеит асахьаҭыхцәа амлакра анаҟаз, ахьҭакра анаҟаз русумҭақәа аҳәынҭқарра иаамхәаӡакәан дара ианарҭоз, аха уажәы даараӡа зыхә ҳараку акартинатә галереиа абиуџьет шықәсыктәи, ҩышықәсатәи, хышықәсатәи ҳҳәап, да, инареиҳаны убри аҟара ахә ахҭынҵоуп, убри аусумҭа иахьа ҳара ҳамҭас иҳарҭоит, гәык-ԥсыкала иҳадаҳкылоит, ишааҳарҭалакҵәҟьа ахыхь ихагаланы илҭаршәны иаҳҵәахуеит. Ушьҭан мышкызны, аҳәап, даҽа хәышықәса рышьҭахь аума, мамзаргьы даҽа ҭагылазаашьак аҽаԥсахны, ҭагылазаашьа маншәалан иҳаур, иҳамоу аусумҭақәа зегь акәымзаргьы, ԥыҭк ацәыргақәҵахь иаагар ҟалоит. Аҟынтә иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп Аҟәафон амаҵ зуаз зегьы, Аҟәафон ахадара. Шьҭарнахыс раԥхьатәи аԥсуа сахьаҭыхҩы, асценограф, аҟазараҭҵааҩы, асахьаҭыхратә критик Александр Шервашиӡе-Чашьба иусумҭа Аԥсны асахьаҭыхратә галереиа аколлекциа ханарҭәаалоит. Алика Қьаԥшьԥҳа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра.